Mas nasubía a según ahora el número del operación del PNP contra drug pushers y drug users bajo na oficina del Zamboanga City Police Office. Base na record del Operations Branch del Zamboanga City Police Office, ya subía para na 425 persona ila pwede sila aresta na periodo pa lang del 4 meses desde Julio 1 hasta Octubre 13, donde puede con este accomplice adentro del 247 operación del Drug Bypass Operation del 11 estación del police, donde na una operación ta puede sila kuhi más de un persona. Iche na sila confiscación de 1,054 diferentes grandor del sachet del shabu, dos tableta del ecstasy y cinco mga paketa del marihuana. Actualmente, mas mucho el arrests. Si mira tu el laman del The Aton Journal of the Day, tiene kita 4, 7, 8, which is el pinaka jutegat el día 5. 5 el number of operations. So, mas mucho ta subi el number of arrested and neutralized. Tiene kita 14 sale muerto, kaya investigan el diaton autoridad. Y quiero hablar con ustedes na amo sa el laman del di amon workshop de ayer na pagadian na last amo sa laman del di amon workshop kay quiere decir lang hindi ay descansa el PNP unless hindi kita pwede man declare na zero or kaya drug free el di aton mga barangay, meaning no may ni un user, no may ni un pusher. Kaya si ustedes man ta continua pagayod el mga malwisyo, tiene lástima na cuerpo. Total de 8.130 también el Kenya man surrender ya kanila este tiempo, donde mayoría kanila, ya que la target también del Drug Bypass Operation Aura después recibí información del PNP que había otra vez sila na dila malbisyo. Base también na record del Police Regional Office 9, talina más o menos 700 ella pwede sila aresta. Kaya también aviso el PNP para con aquellos mga nuay pa man surrender para con cuidado por causa el busca según kanila el autoridad para hindi mas pwede destrosa pa el vida del otro. Quiero conocer habla as of today, we already have 690 numbers of operation. Meaning, si Tamira to pensaba to no may kenta surrender, no may kenta kre, el police taas mas strengthen, tani strengthen el di amon mga anti-illegal drugs operation. Si hindi ako ustedes pwede sa kanatokhang, mangtuktok at hangyo, therefore you will be subject for anti-illegal drugs operation. Buy-bust man, search man. So, si onte man ese, gracias kay tadali ustedes information. Better if you have the number of the police station 6 and dale todo information que necesita. Hindi lang akel kay mucho kay change, quien kel, quien ta vende. Sí. Dale ka namon information which is mas ase mas liviano el trabajo del Dios police. Tiene asigun hasta diciembre el PNP la ciudad para mas kinkilaya precura kita con el droga que por cuantos años ya como a la palestra lang, largaw na di aton mga kamino del syudad. Albert Luna, Dateline Zamboanga.